en un unboxing. Sí, digamos que sí. Sí, en un unboxing. Acá, escuchen. Auriculares. Estos son los míos fucsias. Y estos son los azules. Son de la marca Daiku. Ahí están. Miren, no podemos hacer mucho. Mirá, nada más lo que voy a hacer Estamos acá en es Sodimac. mostrárselos. Está muy bueno. O sea. No los puedo sacar porque si no me reten todavía no están comprados. Nada más dijimos que lo vamos a ayudar. Todavía no nos pagamos, ese es el tema. Pues cuando lo paguen ya vamos a hacer una nuestra casa con los auriculares puestos. Y unas fotos. Como esperan. Así que. Sí, bueno. vamos, caminemos. Vamos. Así Vamos, mostramos un poco. vamos. Acá en este Yendo a momento papá. estamos en Sodimac. Sí. Porque habíamos ido a Easy antes, pero esto estaba como 390, va, es que estaban 390 pesos. Esto, Están en buenísimos. Easy. Y esto es Sodimac, 125 pesos. Acá en Sodimac y allá es 300, o sea, no se fijan la diferencia que hay, por favor. Están buenísimos, Sí, y la verdad, una buena marca seguro, porque, y aparte son re flaquitos, o sea, no pesan nada. Exacto. Y si se te cae, se nota que seguro se te rompen en dos, más o menos. Pero bueno, si que la gente está en Sodimac caminando. Habían dorados, blancos y unos que más. Pero yo lo elegí azul por mi funda. Y gris. Tengo- Yo elegí roja porque tengo una funda de brillos y eso. Y tengo un portacelular. Entonces por eso elegí. ¿Y a dónde estamos yendo? Ah, está papá, pero bueno. Pero Bueno, ¿dónde gente, está? espero que les guste el video. Suscríbanse. Nos vemos. Suscríbanse Chao, chao. también a mi canal. Chao, chao.